Ég heiti Elísabet Stefánsson og verð fundarstjóri í dag. Mig langar til að bjóða fulltrúa í ungmennaráði og bæjarfulltrúa velkomna á fundinn. Dagskráin í 13 liðum. En áður en við göngum til dagskráar langar mig að byrja að gefa Höglu Björk Reynisdóttur, forseta bæjarstjórnar, orðið. Fundarstjóri, kæra ungmennaráð, ég ætla að fara í hönd bæjarstjórnar og þakka bara fyrir okkar þetta boð ykkar á þennan skemmtilega fund. Nú þetta verið árlegur viðburður í nokkur ár og við erum öll að læra og þróa þetta form. En þetta hefur reynst okkur afskaplega lærdómsríkt, bæjarfulltrúum að koma hérna árlega og hlusta á ykkar óskir og ykkar þarfir og getum tekið það með okkur í fjárhagsáætlunarvinnuna sem framundan er. Þá hefur Hagla Björk lokið máli sínu og við göngum til dagskrár. Fyrsta mál dagsins er hlutverk nemendaráða. Með málið fer Thelma Ósk Þórhallsdóttir, fulltrúi ungmennaráðs. Forseti, ágætu fulltrúar ungmennaráðs og aðrir gestir. Nemendaráð er að finna í öllum grunnskólum bæjarins, líkt og lög segja til og höfum við í ungmennaráði seinustu vikur verið að styrkja tengsl okkar við þau og kíktið þeirra á fundi sem að gengi mjög vel. Og það var komið ýmislegt úr þessum fundum og það var nemendaráður mismunandi skoðanir og klástu mismunandi vandamál. Ég ætla hins vegar ekki dýpri í þau, ég ætla frekar að tala almennt þeirra hlutverk. Því öll nemendaráðin sinna í raun ekki þau hlutverki sem þau eiga að sinna samkvæmt stjórnarskrá eða samkvæmt íslenskum lögum grunnskóla. Það er í þessi stað að gæta hagsmuna nemenda sem nemendaráð eiga í grunninn að sinna. Þá eru þau í stað þess að sinna hlutverki svokallar skemmtinefndar. Þess vegna leggjum við ungmennaráð til að bærinn leggi fram sameiginlegar verkreglur sem skólarnir geta síðan aðlaga sínu starfi sem leggur áherslu á hlutverk ráðanna ekki aðeins sem leiðandi félagslegt afl heldur líka sem hagsmunaverði nemenda. Og nemendur eiga þau geta leitað til ráðsins bæði með áhyggjur og hugmyndir. En einnig það líka fyrir átak í því að nemendaráðsfulltrúar sem sinni hlutverki í skólaráði séu boðaðir löglega á fundi. Svo þau nýti bæðist skólayfirvöldin sem best en einnig svo álit þeirra innan skólaráðsins sé virt og þau upplifa að þau skipti máli. En þetta hefur verið vandamál í þó nokkur ár og minnstakosti 5 ár síðan ég sjálf sat í skólaráði. Því leggjum við til að við sameinustu verklag í samstarfi við ungmennaráð og nemendur bæjarins og byggjum upp sterkari nemendaráð. Takk fyrir mig. Þá hefur Thelma Ósk lokið máli sínu og næst stígur bæjarfulltrúi Jón Hjaltarsson upp. Fundarstjóri, ungmennaráð. Takk fyrir þessar ábendingar. Ég hafði ekki áttað mig á því að þetta væri orðið með þessum hætti að nemendaráðin væru orðin að skemmtinefndum nær eingöngu. Þetta er náttúrulega tilskilið í þessum lögum okkar hvert hlutverk þeirra á að vera. Við munum að sjálfsögðu fjalla þetta og velta vöngum en þegar ég fór nú að kynna mér þetta sjálfur hvað hér væri að ræða að þá datt mér í hug að grundvöllun til þess að ráð yfirleitt geti lifað er að þau hafi eitthvað viðfangsefni, eitthvað fast á dagskráni. Þannig að við skulum ekki forsmá alveg þetta hlutverk að vera þó skemmtinefnd. Það er þó að það er komið strax eitthvað ákveðið hlutverk sem ráðið umhverfist hefur að gera, þannig að það vita það allir sem að skólanum koma hvert þess hlutverk er. Það er að sjá árshátíð, tombólur eða eitthvað því líkt, en vissulega er það rétt að það á að vera miklu umsvifameira. Eins og þið vitið og ég er að læra að nemendaráð, það er skipað 8., 9. og 10. bekk, þannig að ég í fyrsta lagi ef við getum búið til einhvern
einhvern fastan starfsgrundvöll sem svo að nemendaráð hafi hreinlega bara skrifstofu, þá leið komin steinn að standa á til hliðar við skemmtinefndina, en það sem ég hef hort á aðalega í þessum pælingum mínum þegar ég hef verið að velta þessu fyrir mér þetta að nemendaráð taki mjög alvarlega að sér, taki mjög alvarlega það hlutverk að standa vörð nemendur og þá sérstaklega yngri nemendur þegar þeir hafa mjög óbeinan aðgang að ráðunum, þannig að einelti og annað þvíumlíkt að mér finnst að þarna eigi að vera gátt á milli þannig að yngri nemendur þeim sé fagna og vel tekið af þeim sem eldri eru og þeim gerð grein fyrir því að þeir geti alltaf leitað yngri nemendurnir til nemendaráðs. Þannig að það sé klappað og klárt að þarna komið stórt og mikið hlutverk fyrir ráðsmenn að bjóða yngri nemendur velkomna og að láta þeim finnast það áfram að þeir séu velkomnir í skólanum. Þá einkum og sér í lagi til að koma í veg fyrir að þetta óþrifalega fyrirbæri sem einelti geti lifað í skólanum. Ég held að nemendur eru miklu öflugri en nokkur kennari í því að standa gegn einelti. Takk fyrir ábendingar. Við munum eflaust fjalla nánar og betur þetta. Takk. Þá hefur bæjarfulltrúi Jón lokið máli. Orðið laust. Enginn biður sig fram til að gefa orð. Þá legg ég til að við förum yfir í næsta lið.